Al Jazeerattú ekkán riport aiccé dé, Iranor larái ibár mazé Amerikattún hodún nuksan óiye dé, hodún hátiyar ókkol duniyattún ekkuwar tobá ói giyé dé, inor babote ekkán aziya Al Jazeerattún riport aiccé. Toi Amerikattún ki ki hátiyar ókkol tobá ói giyé dé, ki ki hátiyar ókkol nuksan ói giyé dé, aziyar vidiyo ibár mazé saái tóile. Toi foóila fastik Amerikar F-15 fighter jet tinnán foijjonto duniyattún tobá ói giyé. Toi tinnánor dam aiyé dé 309 miliyon foijjonto dolar. Arekkán óilde Amerikar TPY-2 radar sistem, in óilde diyán hótom ói giyé. Diyánor dam óilde 970 miliyon foijjonto dolar. Tin nombor mazé óilde Amerikar KC-46A air refueling tanker, mani háwar uore fighter jet ókkolore tel refuel goríba de, endilla tanker, in ekkán duniyattún hótom ói giyé. Ekkánor dam óilde 165 miliyon foijjonto dolar. Toi arekkán óilde Amerikar E-3 radar plane, ino beci hoitó beci hótara in, dar fura radar sistem loiyóre ino uottún gúre deri. In hótom ói giyé dé Amerikattún ekkán. Ekkánor dam óilde 700 miliyon foijjonto dolar. Toi Amerikar CH-47 helikoptar ekkán 39 miliyon foijjonto dolar. Amerikar F-15 Eagle fighter jet ekkán duniyattún hótom ói giyé, 103 miliyon foijjonto dolar. Amerikar A-10 fighter jet ekkán 103 miliyon dolar. Toi arekkán óilde Amerikar MC-130 aircraft, in óilde ekkán 240 miliyon foijjonto dolar. Arekkán óilde MH-6, AH-6, in óilde Amerikar beci hótara hótara helikoptar, in sairgán foijjonto duniyattún hótom ói giyé. Toi sairgánor dam óilde 60 miliyon foijjonto dolar. Toi Amerikar MQ-9 Reaper drone, in óilde 2400 foijjonto duniyattún ekkuwar hótom ói giyé. Toi 2400r dam óilde 360 miliyon foijjonto dolar. Toi arekkán óilde Amerikar MQ-4C drone, in óilde duniyar mazé beci hoitó beci hótornak hodún drone. In sesse Amerika ekkánottún asé dé, ar duniyar mazé honó decottún nái. In mani beci hoitó beci advance drone eri. In ekkán duniyattún Irane mariyóre tobá gorí félaiye. Toi ekkánor dam óilde 113 miliyon foijjonto dolar. Toi in óilde Amerikattún Iranor larái ibár mazé destroy ói giyé dé hátiyar ókkol. Toi in bekkínor total dam óilde dolar 2.8 biliyon foijjonto dolar. Dolar 2.8 biliyon óile e duror mazé hoitó furai zargói dé. In beci hoitó beci tiañ. Hodún hodún dec ókkolottún fura decor GDP foijjonto 2.8 biliyon dolar no aiyé. E dún tiañ Amerikaye Iranor larái ibár mazé hótom gorí félaiye. Toi tuáñra báfi só ehón, ki Irane zitté larái ibá náki Amerikaye zitté? E dún hátiyar zodi Amerikattún hótom ói giyé óile, toi Donald Trump hoódde larái ibá bóle ítara zitté.